Zoo siab txais tos koj, cia koj mus rau sab hauv. Koj yog tus neeg nyob 102 208, pom ib co neeg txawv txawv nqa khoom tuaj rau koj tsev lawm. Kuv mam li rov qab los tam sim no. Niam hlob, tus me ntxhais tau xaiv tseg kiag rau kuv tus me tub, tam sim no koj nyob rau qhov twg lawm? Koj peb tug me nyuam xeeb ntxwv tuaj tos koj lawm. Cia nej mus tau. Pog, thaum kawg koj kuj rov qab los lawm. Tus me nyuam ntxhais no tam no nej ho tseem nrhiav tsis tau los? Peb twb tshaj xov mus rau tej internet loj lawm. Peb tsuas nrhiav tau cov duab uas thaum nws me nws niam phua nws xwb, tam sim no tsis paub tias nws mus nyob rau qhov twg lawm. Koj tso siab, txawm yog tias nws nyob rau qab twg txwm kiag los peb yeej tsum mus nrhiav kom tau. Me ntxhais, koj tseeb li nyob qhov twg lawm tiag? Koj yog leej twg? Koj yog leej twg? Koj txiv. Kuv tus muam hlob. Nej nce tom tsev tom rooj los rau kuv tsev los? Koj tsis txaj muag koj cov lus los yog tias koj ntxov muab yuam sij rau kuv ces kuv twb tsis nce tod los li. Yog lawm, cov nyiaj qhib qhov rooj 500 koj tsis muab los? Koj kom kuv muab 500 rau koj, koj xav tias kuv hlwb qauj lawm no los? Cas koj lub ncauj yuav tsw ua luaj, thaum me koj tsis nyob kuv lub tsev loj hlob li los? Koj txiv, kuv pom nws cov khoom xob npum ntxuav ntsej muag ntawm no tag nrho puav leej yog cov tawm hauv TV los, kuv xav yuav kawg nkaus li. Koj xav yuav dab tsi yeej meem muab, tsis hais tej niag khoom vaj khoom tsev no, tag nrho lub tsev no puav leej yog ib li tag nrho. Koj tsis txhob npau suav. Ib tug neeg pluag li koj ho tseem kav cem kuv thiab los? Ua li cas yuav sib cav sib ceg luaj li? Sib chim, hmo no niam twb mus yuav tau cov zaub uas koj nyiam noj tshaj plaws, koj yeej meem noj thiab so, koj twb yuav tau ua phauj lawm. Koj tus nus thiab koj tus nyab nkawd ob leeg twb xeeb tub lawm, ua ntej tshaj plaws yuav tsum tau muaj tsev nyob tso. Nyob qhov twg los tau, hnub no muab daim ntawv tsev rau koj tus nus ua tus tswj. Txij thaum kuv pib hauj lwm no txhua txhua lub hlis kuv yeej xa 5000 nyiaj los rau nej lawm tsis yog los? Kuv yog nws tus muam, kuv tsis yog nws niam, yog tias xav tau tsev nyob ces nyias yuav nyias. Ntxhais dab tsi cas yuav tsis mloog lus li, koj yuav ua kom peb tsev neeg no tawg tas los? Koj hais li ntawd, nws yog koj tus me nyuam, kuv tsis yog nej li me nyuam. Koj thiab kuv tsis zoo ib yam, kuv thiaj li yog tsev neeg no cov ntshav. Koj hais li ko txhais li cas? Koj hais li ko kuv mam li qhia qhov tseeb rau koj, twb tsuas yog txais koj los tu kom ib tug me tub thiaj loj hlob xwb. Yog li ntawd koj yuav tsum tau muab tej vaj tse rau koj tus nus li npe, qhov no txhais tias koj poj nuj nqis rau wb. Tau kawg. Cas yuav yooj yim ua luaj. Hnub no yog hais tias nej tsis tawm mus kuv yeej yuav tsis tso nej tseg li. Yog hais tias kuv tseem muaj txoj sia nyob nej yuav tsis tau kuv lub tsev no li. Tau kawg, kuv mam li muab koj thaij rau internet kom neeg ntiaj teb sawv daws nrog pom sov. Nej sawv daws saib ntawm no yog kuv ib tug ntxhais, kuv tu nws puag thaum me me loj hlob los txog tam sim no, hnub no nws muaj nyiaj nws ua saib tsis taus kuv. Kav tsij khiav mus, koj thiab kuv tsis txheeb ze dab tsi. Txij hnub no mus nej tsev neeg tsis txhob tuaj tab tom kuv ntxiv li lawm, kav tsij khiav mus. Koj ho tseem yuav ntaus kuv thiab los? Niam, zaum no peb yuav ua li cas? Kuv mam li muab qhov video no tso rau saum internet, nws ntsej muag no nws yeej pom xwb los mas. Koj sim saib saib cov nws niam ntxim hlub ua luaj. Pog, koj sim saib seb, ua cas tus duab yuav zoo nkaus li tus ntxhais ntawm no tiag tiag li. Nws tseeb li yog kuv tus nyab lawm tiag lauj. Yuav thauj tsuj los npaj tsheb peb yuav sawv kev. Mus qhia rau tij laug ob thiab tij laug peb yuav sawv kev mus coj nws los tsev. Cov tuaj hauj lwm peb so li no, kuv yuav tau tawm mus. Alo, tso tseg hauj lwm rov qab los. Koj saib nws, tus niag ntsej muag hnub ntawd na. Koj chim tag npaum ho tseem muaj siab tuaj hauj lwm thiab los? Nej twb ho tseem muaj ntsej muag tawm rooj, yog vim cas kuv ho tsis muaj? Kuv hais qhia rau koj paub, yog hais tias koj tsis muab koj daim ntawv vaj tse cia rau koj tus nus ua tus tswj, kuv yeej yuav tsis tso koj tseg ib hnub hlo li. Nws txoj kev lwj siab twb dhau lawm. Kom cov neeg no nyob twj ywm, tsis txhob dim. Thaum kawg kuv kuj nrhiav tau koj lawm. Koj tsis tso kuv, nej cov no yog leej twg? Kuv yog peb tus tom thawj nyob rau ntawm zombie. Peb tus neeg nplua nuj tshaj plaws nyob rau ntawm zombie los? Yuam kev lawm pob, nej tus neeg nplua nuj tshaj plaws wb ua cas yuav muaj txim rau nej? Niam, tej zaum ntshe yog Xi Chim ua txhaum rau nkawd. Peb ib tug yawg hlob, wb tsis paub dab tsi, wb tsis paub nws, wb tsis tau ua dab tsi txhaum rau nej, nws thiab wb yeej tsis txheeb ze dab tsi li. Nej tsis tsim nyog yog txheeb ze rau nws vim hais tias nws yog kuv tus poj niam yav tas ntej. Yog hais tias nej tsis muab cov video tso rau saum internet, ces ntshe wb yuav tuaj nrhiav tsis tau nws. Tsim nyog qhov wb yuav ua nej tsaug. Nej yuav ua wb tsaug, nej kav tsij pab ib tug tub yuav ib lub tsev xwb ces tau lawm. Wb twb yuav tau ib lub 2 mev rau koj lawm. 2 mev xwb me dhau lawm. Ha, yog hleb los? Los, wb rov qab mus tsev. Kuv tus me nyuam ntxhais, kuv mam li qhia nkawd peb leeg rau koj. Kuv paub tus thib ib, tus thib ob, tus thib peb nkawd sawv daws puav leej yog cov neeg uas muaj suab npe, vim hais tias kuv twb tau pom nkawd hauv TV lawm. Yog lawm, ua li cas nkawd peb leeg ho tsis koom ib lub xeem? Nkawd peb leeg puav leej tag nrho yog kuv txais coj los tu xwb. Yog tias koj nyiam leej twg ces meem xaiv los ua koj tus vauv. Npauj npaim koj xeev lawm los? Nej peb tus thawj coj uas yog cov neeg muaj suab nrov npe nyias muaj nyias xeem, nej ua zoo tag npaum no rau kuv, kuv yuav lees txais tsis tau. Npauj npaim, wb nyuam qhuav nrhiav tau koj xwb, kuv xa me ntsis nyiaj rau koj, koj thiaj tau siv. Ha, 200 tim los? Cov no qub dhau lawm, Npauj npaim, koj los nias kuv lub xov tooj xya zaus seb. Ib lub sij hawm xwb nyuam qhuav mus li 8225 tim leej cuaj. Sawv los, daim npav no yog koj li. No tsis ib daim npav uas ntsuab nyiag ntau tshaj plaws nyob ntiaj teb uas yog npav dub los? Nej ua li no nyuaj rau kuv dhau lawm, kuv tsis muaj chaw yuav siv tej nyiaj no. Leej twg tias tsis muaj chaw siv no? Pog, Tshaj Koob yuav ua lub koob tsheej rau koj thiab qhia kom sawv daws paub hais tias koj yog tus ntxhais uas muaj peev xwm, yog li ntawd koj kav tsij nqa cov nyiaj mus yuav tej yam khoom uas koj nyiam. Yuav yam twg ne? Wow, muab qhov no kuv saib seb. Txoj sia no zoo nkauj ua luaj, kuv tab tom yuav yuav. Koj yuav los yeej tau, tab sis txhawb tag nrho koj tus kheej uas yuav muaj 500 mas kuv xav tias koj yuav them tsis tau. Ha? Kuv yuav. Nyiaj li cas? 18 vam. Qhov khoom no twb tsis yog yam khoom loj los sav. Kuv tsis nyiam lawm, koj yuav. Niag neeg pluag, tsuas yog tias kuv yuav tau txoj sia no, hmo no lub koob tsheej cov tuam thawj yeej tsaus tij los saib kuv, thiab nws yuav txais kuv los nws tus hluas nkauj, tom ntej no nws yuav yog kuv tus txiv. Hnub no koj mus yuav sia tau zoo li cas, sim thaij tuaj kuv saib seb. Yuav li cas ne? Ev, muaj tswv yim lawm. Tsis yog tias tej yam khoom kim yuav tsis tau, tab sis yog cov khoom pheej yig dhau lawm. 21 tim ib txoj saw caj dab thiab tsis tag li kuv tseem mus pom ib txoj saw tes yog saw kub, tus nqi yog li 200 tim kuv yuav kiag, ha ha ha. Leej twg yuav paub tau tus neeg muaj tswv yim zoo nkaus li kuv? Tsuas yog tias kuv, ha? Lub koob tsheej twb yuav pib lawm, thawj coj kom kuv tuaj coj koj mus no. Mus, mus. Koj yuav tau khoom tag lawm los? Kuv xav tias tsis yuav tej yam khoom ntawd, ua li no xwb los tau lawm no. Zoo hais li, kuv saib koj li no twb tau lawm. Vim hais tias kuv tau siv tus tshuaj no los pab kuv lub ntsej muag, txawm tshav ntuj kub los kuv lub ntsej muag yeej tsis dub. Koj sim saib saib kuv lub ntsej muag no nws puas dawb mos thiab. Zoo hais li, twb yuav txog sij hawm lawm, wb kav tsij mus. Thawj coj, muaj tus tub lag luam nyob Amelikas xav tuaj ntsib koj. Yog li kuv mus ua ntej lawm. Ua li. Wow, lub koob tsheej zoo tag npaum no yog ua rau kuv los? Kuv muaj dab tsi noj ne? Tus neeg pluag hnub ib tuaj yuav khoom sav. Cov zaub puav leej sau lus Amelikas tag, yuav cas to taub no? Kuv yuav kuv los pab koj. Yog koj los? Hnub ntawd tsis yog to taub yuam kev lawm xwb, zoo siab hnub no wb rov sib ntsib dua. Kuv xav mas koj yuav tsum tau yuav qhov no. Koj mus hais rau tus neeg ua hauj lwm qhov no yuav 7.1. Ib, ua koj tsaug. Nyob zoo, kuv yuav qhov no los ntawm ib qho 7.1. Tus muam, qhov no suab paj nrog piano. Koj txhob txwm kuv yog. Cas koj yuav tau txaus hluas luaj, koj thiab kuv tsis tau muaj dab tsi li ua cas koj ho dag kuv? Hnub no yog tuam txhab thiab tus ntxhais lub koob tsheej. Ib tug neeg pluag li koj tsis muaj feem yuav tuaj rau ntawm no. Kuv tsuas qhia kom koj paub hais tias yus yog leej twg no xwb. Koj hais li ntawd ua li yog cov neeg nyob tuam txhab thiab tuaj txog lawv paub koj thiab los? Yog tias kuv tsis nyob ntawm no nkawd tuaj nkawd yeej yuav tsum nrog kuv phooj ywg xwb, tsis zoo ib tug neeg pluag li koj. Yeej yuav tsis muaj ib hnub hlo li. Vim li cas koj thiaj paub tias kuv pluag? Yav tag los koj cov video kuv twb pom tag lawm. Ib txoj saw 18 vam xwb twb tsis muaj peev xwm xaiv tau nyiaj coj los yuav, ua cas yuav piv tau ib tug neeg muaj 2 tim zoo li kuv, kuv saib koj mas tus neeg pluag tshaj plaws li. Leej twg tias kuv tsis muaj nyiaj no? Koj sim tib zoo saib nyob rau hauv kuv lub hnab nyiaj seb nws muaj pes tsawg lub xum. Tsis yog 100 caum nyiaj koj twb txheej tau ntau xyoo koj mam li tseg tau cia los nej sawv daws mloog kuv hais puas yog? Koj tseeb ua rau kuv tu dab rom kawg nkaus li, kuv mam li qhia rau koj, cov nyiaj no yog cov uas ib lub hlis kuv coj los siv ua si, thiab haj tseem tshuav qhov no. Haib, yog ib daim npav dub uas siv nyiaj tsis txawj tag li los sav. Koj mus nyiag daim npav ko qhov twg los? Siv koj lub hlwb xav thiab lauj. Lub koob tsheej loj tag npaum no yog cov neeg nplua nuj npaj. Daim npav uas siv nyiaj tsis txawj tag los nyob ntawm no, koj tu saib kuv leej twg. Os, kuv paub lawm, koj yog thawj coj ib tug ntxhais qhev. Ua li cas koj thiaj muaj peev xwm nyiag thawj coj daim npav? Ib yug koj tus hlwb npua ntawm ko, dab tsi twb hais tias cuav, vim yog hais tias koj lub hlwb npua ko nyob qis dhau lawm, koj nws ntsej muag ko muaj peev xwm nrhiav tias kuv hlwb npua no los? Ua rau koj khib kawg nkaus puas yog? Koj muaj peev xwm ntaus kuv los? Cov neeg saib xyuas kev ruaj ntseg dua twg lawm? Muaj teeb meem dab tsi? Thawj coj, kuv pom tus poj niam no nyiag koj daim npav, kuv los hais nws no, nws haj tseem muab kuv ntaus thiab. Nws yog tuam txhab thiab ib tug ntxhais, koj yuav ua li cas ua tau los? Koj yog tuam txhab thiab tus ntxhais los? Nyob rau hnub no, lub 4 hli xiab 8 xyoo 2024, koj hais ko yog li cas? Koj cov hnab nyiaj raug kaw tag nrho. Nkauj Npaiv. A, no tsis cov khoom kuv coj los lo kuv cov duab los? Kuv paub tias koj tsis xav rho nyiaj los yuav cov khoom no. Cov nyiaj nyob rau ntawm koj txij hnub no mus yuav siv li cas yeej meem siv. Hnub no yog thawj thawj hnub kuv mus ua hauj lwm, kuv xav ua li tus neeg pluag, tsis hais khaub ncaws vaj tse, tsis hais tej nyiaj txiag, kuv xav kom nej tsis txhob los cuam tshuam kuv, ok? Ua li, yog li koj cia kuv lub tsheb mus, koj cia lub hnab no mus nqa koj li khoom. Kuv mam li yuav lub tsev 200 tshooj nyob ze rau ntawm tuam txhab rau koj tau so. Tsis yog kuv nyuam qhuav hais tag lawm, kuv tsis xav kom nej los cuam tshuam kuv. Haj tseem tsis tau txom pluag los no kuj yog ib tug ntxhais tuam txhab txoj kev pluag. Los yog koj tseem tsis tau tau peb cov lus? Kuv xav tias txoj kev pluag tshaj plaws tsuas yog pluag txog qib no lawm xwb. Nej tawm rooj nej xyuam xim nej qhov ncauj, yog nej hais li ntawd ua zoo tsam nej mag ntaus. Leej twg kav ntaus thawj coj? Tau lawm, nej peb tug kav tsij nyob ntawm no, kuv yuav mus ua hauj lwm lawm. Zaum, kuv tsis xav kom muaj neeg pom hais tias nej thiab kuv muaj txoj kev sib raug zoo. Kuv mus kuv. Yuav lig lawm, yuav lig lawm, koj tuaj hauj lwm ntawm no thiab los? Yog, kuv lub npe hu Yaj Yuam. Yog li ces tsis txhawj lawm. Mus. Nej ob leeg, thawj hnub twb tuaj hauj lwm li luaj, nej cov nyiaj yuav raug muab txiav. Tuam txhab txoj cai yog 10 moos mam li ua hauj lwm, haj tseem tshuav 2 moos mam txog sij hawm. Kuv yog tus coj, kuv xav kom 8 moos pib mus. Koj puas yog ib tug neeg coj ua hauj lwm twb khwv kawg nkaus? Kuv haj tseem tuaj ntawm no tos koj lub sij hawm ua ntej thiab los? Koj muaj plhus kawg, koj tseem kav tej lo lus no rau ib tug tswj li kuv mloog thiab los? Kuv khwv li no koj muab ib lub hlis 3000 rau kuv, cia koj khwv li no kuv mam li muab ib lub hlis ob zaug 3000 rau koj. Koj Yog tias tsis muaj lus dab tsi hais ces wb ob leeg yuav tsis koom nrog nej lawm. Nej kav tsis ua raws li kuv hais los ces kuv mam li qhia kom nej paub kiag seb. Xav tsis txog kuv tuaj hauj lwm thawj thawj hnub ho tau ntsib koj. Tus hluas nkauj tus hluas nraug hlub tshaj plaws yog leej twg? Ib txhij hais Nkauj Hnub Qub. Tus hluas nkauj nyiam tus hluas nraug tshaj plaws yog leej twg? Nraug Hli. Ha ha, koom ntes tau zoo kawg nkaus li. Lub neej tom ntej kuv tsuas nrog nraim koj lawm xwb. Lub tuam txhab tshiab xav xav nej cov neeg ntawm no ib tug mus sau ntawv. Leej twg? Yog leej twg ne yog? Tsis tas yuav xav ntxiv lawm, kuv paub tias niag ntsej muag vwm no yuav xa kuv mus. Tsis yog koj, yog kuv. Dab tsi? Koj mus sau ntawv rau lwm qhov, ua li rau niag ntsej muag ruam no tsis yog ua kom wb ob leeg sib cais los? Kuv twb loj lawm, kuv mam li tiv thaiv, kuv yuav mus ntsib nws. Koj pab kuv nres ntawm ko. Vim li cas koj thiaj muab Yaj Yuam hloov mus? No yog txoj cai ntawm tuam txhab. Txoj cai ntawm tuam txhab, txoj cai ntawm koj lub hlwb npua koj los sav. Lam tau los hais leej twg los yeej txawj hais, tab sis mus ua hauj lwm yuav tsum yog muaj peev xwm. Koj yuav los tiv thaiv nws no puas yog? Zaum no thawj tswj yuav tuaj saib tej yam khoom uas peb tau ua yav tag dhau los. Yog hais tias nej muaj peev xwm diam, nej kav tsij mus ntsib thawj coj, hais kom thawj coj hloov siab, kuv mam li cia nej ob leeg nyob ua ke. Koj yuav tsum nco ntsoov koj cov lus. Thawj coj yog tus neeg muaj suab nrov npe. Koj xav kom koj mag lub hauj lwm los? Sau ntawv ib hmo nkaus thaum kawg kuj sau tiav lawm. Yog tim kuv koj thiaj raug ua hauj lwm ib hmo nkaus. Tab sis txhob txhawj, kuv twb npaj ib co tshuaj rau koj ntxuav muag lawm. Koj hais li ko nws tsis yog lawm, yog hais tias kuv cia lawv coj koj mus, kuv ib leeg tuaj ua hauj lwm ntawm no kuv tsis xav ua li lawm. Twb lig lawm, wb mus so me ntsis, tag kis sawv ntxov wb mam li qhia kom zoo. Zaum no wb tau hu cov neeg ua yeeb yam nyob rau hauv lub teb chaws, nkawd tau los tshaj tawm txhua yam los ntawm wb cov tshuaj. Nkawd yog cov neeg ncaj thiab muaj lub siab tiag tus. Wb cia lawv sim tus tshuaj, nkawd thiaj paub txog txoj kev zoo los ntawm tus tshuaj. Ua li no lawv thiaj ntseeg siab los ntawm qhov tus tshuaj pab tau. Kuv Kuv txaus siab rau koj lub tswv yim, cov tshuaj tsis los ntawm wb lub tuam txhab yog tsis los pab rau lwm tus. Tshwj xeeb yog lawv siv haum lawm, wb yuav ua raws li koj cov lus tau hais no. Ua tsaug thawj coj. Yej, zoo siab heev, Yaj Yuam, koj tsis tas yuav mus li lawm. Es yus, nej npaj txhij lawm tsis tau, Yaj Yuam thiab koj yuav tau sib ncaim lawm. Saib kom txhij tso. Wb txoj hauj lwm twb tiav lawm, koj yuav xa nws mus tsis tau. Kuv yog tus saib xyuas. Koj ntsia kawg nkaus tseem raug kuv dag lawm thiab. Thaum twg koj txawm siv tau los tus tswj loj tag npaum ko? Thawj coj, nyob rau ntawm koj xub ntiag ces kuv zoo li nkaus li tus nyuj thiab nees xwb. Tus nyuj thiab nees zoo li no, koj raug tawm hauj lwm lawm. Tuam txhab yuav tsis txais ib tug neeg zoo li koj uas yuav muaj lub siab xav los tsim txom lwm tus. Thawj coj, kuv txhaum lawm, thov pub rau kuv ib zaug ntxiv, kuv txhaum lawm thawj coj. Nej tos me ntsis. Koj lub ncauj sib ncaim koj hnov qab lawm. Thawj coj, kuv txhaum lawm os. Zaum no ces wb ob leeg tau ua ke lawm lauj. Koj ua tau zoo heev li. Ua tsaug thawj coj. Li no yog li cas? Koj mam nyuam qhuav tuaj hauj lwm nws tsis tau paub, koj kav tsij nrog nws mus. Ua li thawj coj. Thawj coj, koj xav ntsib kuv? Kuv paub tias muaj ntau tus neeg yuav ntxub Npauj Npaim, yog li ntawd koj tsum tau nrog nraim nws ua ke. Qhov tseeb koj yog tus txhawj thiab ua zoo rau kuv. Hais, nej sim saib saib kuv mus yuav tau lub xov tooj nws puas zoo nkauj thiab. Koj nyiam cov xim zoo li ko los mam li pub qhov khoom zoo yam nkaus li yam xim ko rau koj. Yog dab tsi? Qhov khoom no nws tag li pes tsawg nyiaj? Sib kis, 8 tim xwb. 8 tim nyiaj? Koj tsis txhob siv nyiaj li ko, yog koj siv li ko ces tsis ntev no nyiaj yuav tag xwb. Nej luag dab tsi? Saib los txog koj tsis tau paub cov nyiaj nyob rau peb tsev neeg, kuv mam li qhia rau koj. Tau kawg. Kuv muab txhuv coj los piv txwv rau koj. Tag nrho peb lub txhab nyiaj nws tseem ntau tshaj li 100 tim. Yog tias koj muab lub txhuv 1 tim lawm, tab sis nyob rau hauv no tseem tshuav ntau pua tim. Yuav ib lub tsheb li 8 tim lawm, tab sis koj saib pawg txhuv nws puas nqeg. Ub, tij laug, nws tsis tau pom nyiaj ntau dua li, los sis cia nws los tswj lub tuam txhab nws thiaj paub tias peb tsev neeg nyiaj ntau npaum li cas. Tsis, ua tsis tau, nej nrhiav qhov hauj lwm yooj yim rau kuv xwb. Kuv mam nrhiav qhov hauj lwm yooj yim rau koj. No yog cov MC uas live stream rau peb lub tuam txhab, koj xaiv saib koj nyiam tus twg. Ib tug MC uas muaj neeg caum ntau kawg nkaus li los? Yog lawm, yog tias koj muaj peev xwm dhau los ua ib tug MC live stream, koj cov nyiaj nws yuav ntau kawg nkaus li rau txhua lub hlis. Kuv xaiv nws, nws yog ib tug phooj ywg thaum ub nrog kuv kawm ntawv ua ke. Ok, xaiv nws. Tag kis peb muaj me ntsis hauj lwm, yog li ntawd koj yeej meem mus thiab sawv cev nrog nws sib tham. Tsis muaj teeb meem, tag kis kuv tau ntsib koj lawm zoo siab kawg nkaus li. Thawj coj, txhua tsav yam hnub no twb npaj txhij txhua lawm. Txhob hu kuv thawj coj, hnub no kuv tuaj hauj lwm xwb, zaum zaum zaum. Hais, nyob zoo, ntev lawm tsis sib ntsib. Npauj Npaim, ua cas koj nyob ntawm no? Kuv tuaj sawv cev ntawm. Ua zog los? Xav tias yog li ntawd, kuv xa me ntsis khoom rau koj. Koj nplob kuv lawm los? Txij li hnub no mus kuv yuav yog ib tug neeg uas muaj koob nrov npe thiab kuv ces nyiaj hli siab kawg nkaus, tsis zoo li ib tug neeg ua hauj lwm pluag li koj. Koj thiab kuv tsis koom theem, kuv yuav tsis cia koj los nrog kuv laij ua ke. Qhov tseeb yog koj xav li ntawd, kuv yuav tsum hais ncaj qha li ntawd. Koj yuav xa dab tsi tuaj rau kuv? Daim tawv cog lus ua hauj lwm. Cas tsis ntxov hais, kuv mam li qhib rau koj tam sim no. Koj yuav tsis qhib kuv tam sim no pob. Yam khoom uas yus tsis tau txais ces nws yuav tsis nrog yus nyob ntxiv. Ib tug neeg ua hauj lwm pluag li koj ib lub hlis nyuam qhuav tau li 3000 nyiaj xwb, tseem yuav teeb meem nrog kuv. Yog kuv tawm suab kuv ntshai tsam koj tsis muaj mov ntsaws qhov ncauj. Muaj peev xwm ua luaj, xyuam xim os. Tau kuv hais li ntawd los kuv twb ntseeg siab txaus lawm. Koj puas paub leej twg xaiv kuv los ua MC ntawm no? Leej twg? Tuam thawj coj. Koj puas paub muaj neeg ntau tag npaum tab sis thawj coj ho xaiv kuv ib leeg yog vim li cas? Tej zaum nws xaiv koj los ntawm 1000 tus neeg xaiv ib tug. Txawm hais tias xyoo no kuv los tus tswj nyob rau hauv chav laij, lwm xyoo kuv yog thawj coj tus poj niam. Cov ntiaj teb tib neeg yuav txawv ua luaj, koj tsis txhob xav hais tias koj yuav tau txhua yam uas koj hais ko. Peb lub kooj tsheej yuav los hais txog cov tshuaj lub sij hawm twb los txog lawm. Ho cia tus MC los suam npe thiab tham txog lub tshuaj me ntsis rau peb. Koj tos kuv nqe saum sav thiab los kuv yuav muab koj tshem tawm. Ua, nres ntawm koj. Koj tsis tas yuav pib ntxiv lawm, koj rov qab mus tsev zoo dua. Nyob zoo sawv daws tuaj koom lub kooj tsheej qhia txog peb tus tshuaj. Thawj tus MC nws twb tau paub yog vim muaj ntau yam kev tshwm sim ntau yam. Lub sij hawm no kuv los qhia txog peb tus tshuaj. Yog vim li cas nws thiaj li ntawd, koj tsis nrawm nroos muab nws cab nqi los? Koj hais dab tsi? Nws yog tus thawj tswj ntawm peb lub tuam txhab tsim tshuaj no. Tus tshuaj no pab tau cov neeg mob plab kem, plab huam, mob ncauj plab, mob plab kev txhab, huam leeg plab. Pab tau peb cov neeg uas lub plab nws khov khov, tawv tawv, dhia dhia. Yog leej twg tau siv lawm yuav tau txais txoj kev kaj siab los ntawm tus tshuaj. Koj tsis txhob mus, kuv yog tus neeg uas thawj coj xaiv los nres lub koob tsheej no, koj tsis muaj cai yuav txeeb. Muaj teeb meem dab tsi? Thawj coj, koj tuaj lawm los? Kuv yog tus neeg uas koj xaiv los ntawm txhua tus. Tus neeg xaiv koj nws tsis yog kuv, yog tus thawj tswj ntawm lub tuam txhab tsis tshuaj no, koj mam li nrog nws tham. Nws yog tus thawj tswj uas loj tshaj plaws nyob rau ntawm no. Koj pom lawm los pom, kuv muaj neeg yuav pab kuv. Thawj coj, thaum twg kuv mam li tau mus ntsib tus neeg uas koj hais ko? Nws nyob ntawm no. Hais koj, koj yog tus ntxhais ntawd los? Kuv xaiv koj vim yog hais tias thaum ub koj thiab kuv tau kawm ntawv ua ke. Xav tsis txog koj yuav hais cov lus khav theeb siab li lub ntuj, koj cov lus ua rau koj tsis muaj txiaj ntsim. Npauj npaim, yav tag los wb twb ua phooj ywg thaum koj pub sij hawm ib zaug ntxiv rau kuv, kuv haj tseem tsis cia tus duab uas thaum ub kawm ntawv tias koj thiab kuv thaj tsis cia na. Tiag los? Yog li koj muab rau kuv saib seb, vim hais tias lub sij hawm ntawd kuv haj tseem yog ib tug me nyuam yaus. Ua li, ha, xav tsis tau lawm. Koj tsis tau dhau los ntawm kev ntaus phooj ywg nrog kuv, vim hais tias cov neeg khav theeb thiab hais lus saib tsis taus lwm tus li koj tsis tsim nyog. Tij laug, Npauj Npaim zoo li cas lawm? Kuv twb mus daws Npauj Npaim cov teeb meem tag lawm. Tij laug, tsis yog hais tias koj nyob rau lwm lub teb chaws lawm no los ua cas koj tuaj txog ntawm no ntej? Uas yog tias koj nyiam Npauj Npaim lawm? Tsis teb, yog li kuv caum nws qab lawm na. Tsis tau. Tshaj Koob. Npauj Npaim, koj puas txaus siab los ua kuv tus hlub? Kuv txaus siab. Tuaj lawm lauj koj li mij, tsuag tsuag haj tseem tshuav ob tais. Ua li. Niam thawj coj, koj cov nqaij npua thiab cov ntses peb sawv daws twb muab nqa tag tuaj tso rau tom nraud no. Kav tsij tso ntawm ko. Niam Los Pas, kuv tsis to taub hais tias neb ob leeg yog ob tug neeg uas muaj suab nraud npe zoo tshaj plaws, ua cas neb ho tuaj ntawm no muaj mij ntawm no? Ua neej muaj nyiaj muaj txoj kev nyuaj siab ntau heev, wb nyiam ua lub neej zoo li no. Tab sis nej tsuas muaj ib ntim tsib daim xwb. Koj puas paub tus txiaj ntsim los ntawm tus neeg ua mov yog dab tsi? Yog pab tau cov neeg noj qab los. Tsis qab kawg li os. Thawj coj, muaj ib tug txiv neej thov yuav tuaj ntsib koj, nws twb tuaj thov tau peb lub hlis, koj hnov qab lawm los? Yog li koj kav tsij mus, cov hauj lwm no tso rau kuv, yog li kuv mus lawm. Bye. Haj tseem tshuav ob feem mij ntxiv thiab. Koj cov mij muaj li cas? Tsis muaj. Es yus, yog Npauj Npaim kuv paub koj lawm, tam sim no koj nqis los ua mij lawm los? Thaum kuv tsis muaj nyiaj koj muab kuv ncaws tawm, tam sim no kuv lawv lub zoo tsheb zoo tag npaum no, ua no txhais hais tias siab phem raug ntuj li. Yog lawm niam laus, tam sim no puas xav txog lig thiab? Uas yog tias neb twb puas hlub lawm, thaum uas wb tsis tau sib tso nej ob leeg twb niaj hnub ua ke los sav. Hnub no nej ob leeg tuaj ntawm no puas yog xav ntxuav nej lub hlwb kom huv si? Nws tuaj kuv li plaub ntug dab tsi, tam sim no kuv yog los pav loj, kuv tuaj no kuv tuaj nrog thawj tswj tuam txhab Thiav nkawd lub noj mov. Koj hais Tshaj Koob los nws nyuam qhuav mus lawm. Nws yog ib tug neeg sawv saum qib tsib nyob rau sab Ixia, tej zaum ntshe nws tsis noj koj cov mij txias ntawm no. Tseeb li tsis noj, tab sis no yog nws ua. Ha ha ha, kuv laj nug koj cov lus heev lawm, kuv mus nrog tuam thawj noj mov lawm. Bye. Koj txiv, noj mov hnub no kuv xav mus thiab. Thawj coj Tshaj Koob, hnub no kuv xav koj koom ntev nrog kuv, cia kuv nug kuv tus poj niam tso. Koj tus poj niam. Es yus, Npauj Npaim, cas koj caum kuv qab tuaj txog ntawm no, koj puas paub tus ntawm koj xub ntiag leej twg thiab mus? Koj niam. Zos. Koj txiv, kuv muaj hauj lwm ua lawm los? Vim li cas koj thiaj lus saib tsis taus kuv tus poj niam, wb txoj kev koom tes yuav pib tsis tau mus ntxiv? Tsis txhob ua li ntawd, zaum no ua kom txawv seb. Txawm yog li ntawd thiaj li hais tias cia pub lub sij hawm rau nkawd ib zaug ntxiv. Ua tag, yog kuv hais lus saib tsis taus niam thawj coj, cia kuv los haus ib khob ua ntej. Koj niam, cia kuv los nrog koj seev cev puas tau? Tau kawg. Zoo nkaus li kuv txhais khau nws tsis haum kuv txhais ko taw. Yog li kuv nrog koj seev cev. Ua los? Puas tau thiab? Tau, tau kawg. Sawv los pem no. Npauj Npaim, xav tsis txog koj twb yog thawj coj tus poj niam lawm, kuv tsuas yog ib lub tuam txhab me me xwb, ntawm wb tsis muaj lus dab tsi yuav hais ntxiv. Koj pom tau tias no yog txoj kev koom tes los ntawm wb. Koj tso siab daim ntawv koom tes koj yeej yuav tau txais, tab sis tus poj niam no txeeb koj ntawm kuv mus, kuv haj tsis tau zoo siab. Yooj yim xwb, tib khob cawv nws thiab kuv wb txawm sib tso. No yog ib qho ntawm nws lub txim txhaum. Kuv zoo siab tos koj lo lus. Thawj coj, ua li cas koj thiaj li xav nrog kuv seev cev? Thawj coj, ua li cas? Twb yog koj lub nrhaib ntawm ko yog ib lub cuav xwb, nws yuav ib lub nrhaib cuav rau koj xwb. Kuv xav tias ntshe nws hlub kuv tiag, xav tsis txog nws, nws ho yuav lub nrhaib cuav no rau kuv. Qhov tseeb kuv saib koj yog ib tug neeg uas muaj nuj nqis kawg nkaus rau kuv, tab sis kuv tsis xav txeeb lwm tus los ua kuv tus. Es thawj coj, kuv mam li nrog nws sib tso tam sim no kiag. Yog hais tias koj ua tau lawm, kuv yuav txaus siab rau koj heev li. Kuv yeej yuav ua kom tau. Koj sau tes dab tsi na? Kuv xav qias rau kuv tus kheej heev li. Es yam nyuaj rau koj lawm os. Tag lawm sub, wb mus saib seb. Es tos tos tso, mas yog qhov hauj lwm loj heev, tos nkawd ua zoo xav kom thoob me ntsis tso. Koj zoo nraug dhau lawm, sib tso. Koj xav rau kuv los koj puas paub hais tias tam sim no kuv ntsib cov neeg muaj suab nrov npe. Txij hnub no mus kuv yog tus neeg uas muaj suab nrov npe. Koj daim ntawv tuam txhab kuv twb suav npe tag lawm. Tam sim no kuv yuav muab xa mus rau tub ceev xwm koj npaj tos nyob hauv nkuaj. Zoo heev, kuv zoo siab txais tos koj puas nco kuv yog tus kwv Lij Choj. Koj txhob txwm saib tsis taus kuv, kuv yuav muab koj nyem caj pas kom tuag kiag. Ha ha ha, zoo kawg nkaus, neb mas ua tau zoo kawg nkaus li. Ib co txij muaj npaim kuv ua tau zoo thiab. Zoo kawg nkaus li. Daim ntawv koom tes ne, no. Tshaj Koob, kuv qhov khaum ne. Nyob no. Ua hlwb. Ua no yog li cas? Qhia hais tias neb ob leeg puas hlwb lawm. Neb dag kuv los? Tshuab dab tsi zoo nkaus li tub ceev xwm tuaj lawm. Txhob lawm niam thawj coj. Niam thawj coj, koj hnav ua li ko tuaj dab tsi? Kuv hnav li no tuaj tshawb xyuas thiab tiv thaiv kev ruaj nreg rau lub tuam txhab. Nyob zoo. Nyob. Ib, tus no tsis yog Muaj Npaim los? Thaum nyuam qhuav pib wb kawm ntawv ua ke tau 20 ntau xyoo tsis sib ntsib, tam sim no koj tau ua tus zov rooj lawm los? Yog kawg, koj muaj peev xwm npaum li cas ib tug poj qaib yuav txia ua ib tug noog yaj yuam ya mus saum ntuj no los? Xav tias koj caum cuag xov xwm nyob rau lub as thiv saum no tag nrho peb cov neeg kawm ntawv ke yuav tuaj koom kuv hauv kuv lub tsev 2000 tim. No tsis yog kuv lub tsev los? Nyob rau lub as thiv saum no koj puas kam tuaj niag ntsej muag ua dev zov rooj? Qhov no kuv yuav tsum tuaj kom tau. Ua nkauj laus, cas koj lub tsev yuav loj ua luaj, cas yuav nplua nuj ua luaj yom? No yog koj lub tsev los? Puas tseeb mas? Qe lus ua luaj, no tsis yog kuv lub tsev, kuv coj nej tuaj tus dab tsi? Ib tug zov rooj li koj yeej tsis tau pom dua ib lub tsev loj li no puas yog? Tsis txhob khib kuv na. Ua li os, kuv zoo siab kawg nkaus uas tau tuaj koom nrog koj hauv koj lub tsev zoo tshaj plaws no. Mus, kuv coj nej mus saib rau sab hauv. Ua cas nws ho muaj kuv li yuam sij ne? Nej sawv daws yeej meem ncig ua si ib yam li hauv nej lub tsev. Nkauj laus, ua cas koj lub tsev yuav zoo ua luaj? Yog kawg nyob rau nroog no ib lub tsev cov pheej yig tshaj plaws yog 20 tim, cov neeg zov rooj tej zaum ntshe cov nyiaj tsis noj tsis haus 300 xyoo twb yuav tsis tau. Koj hlub tus dab tsi? Khib lawm puas yog? Muaj Npaim, tam sim no koj nyob rau qhov twg, koj muaj tsev lawm los? Muaj lawm, nws zoo kawg nkaus li, kuj nyob rau ntawm no thiab. Txaus luag luaj, ib tug neeg zov rooj li koj tseem muaj peev xwm yuav tau cov tsev zoo tag npaum li no thiab los? Kuv xav mas koj ntiav lawv tsheej uas tso khib nyiab nyob puas yog? Nkauj laus, koj coj wb mus ncig koj lub tsev me ntsis yom? Ua li, mus. Wow, tsev tawm rooj haj tseem loj tshaj kuv lub chav pw. Ua no tsis cov tshuaj thav khaub peeb ua rau yus ntsej muag dawb mos los? No yog ib co tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub thiab pab tau cov poj niam lub ntsej muag dawb mos thaum lub tshav ntuj kub ces ua rau yus lub ntsej muag nws tsis hiav tsis quav hnav, thiab ua rau yus lub ntsej muag mos dawb txhua hnub. Nws yog yam tshuaj uas zoo siv tshaj plaws li. Yog tias nej leej twg nyiam kav tsij nqa mus siv. No yog cov khoom zoo ua cas nej lam tau lam nqa mus? Koj nplua nuj tag npaum muab me ntsis khoom xwb koj twb tsis kam. Os, los yog cov khoom no nws tsis yog koj li, koj thiaj tsis kam pub rau txhua tus. Ua li no kuv yuav tsum tau qhuab qhia koj me ntsis. Xav yuav khoom dab tsi yeej meem tsim tawm ntawm yus tus kheej los, tsis yog tuaj pom luag li es lam tau lam muab. Kuv pom koj twb tau ua ib tug neeg zov rooj, koj tuaj kuv tsev pab kuv ua hauj lwm, kuv muab ib hnub 200 daim rau koj. Ua li thawj coj, kuv mam li mus ua tam sim no. Niam thawj coj, txog sij hawm lawm es hu sawv daws kav tsij los nco ntsoov los noj mov. Koj vwm lawm los ua cas koj muab khoom ntawm no coj los noj? Ua cas na thawj coj? Koj tsis kam es yuav ua li cas? Qhov kuv xav nws tsis yog li ntawd. Nej sawv daws nyiam noj dab tsi yeej meem muab. Nkauj laus, cas koj yuav zoo ua luaj? Nyob rau sab tim hauv ho tseem tshuav lub tub yees thiab. Nyob rau hauv muaj khoom dab tsi zoo ne, koj puas kam qhib rau peb sawv daws saib thiab? Kuv nco tus npawb tsis zoo, cia lwm zaus rau yom. Ua li los ua li cia kuv sim seb. Nkauj laus, ua li no yog li cas? Ua li cas Npauj Npaim ho qhib tau koj lub tub yees thiab? Kuv nco tau lawm, lub tub yees no nws tsis muaj nab npawb, Npauj Npaim los tau lam kov ces nws cia li qhib lawm xwb. Ces nyob rau hauv no kuv twb tso tau ib lub sij hawm ntev kawg nkaus li lawm, sawv daws xav haus yeej meem haus. Cov cawm qab tshaj 925. Lub tuam txhab uas tsim ceev xyoo 2017 yog ib co khoom uas zoo zoo xwb. Niam thawj coj, koj yog ib tug neeg uas pom deb pom dav kawg nkaus li. Xam tias koj yog ib tug neeg uas paub txog txhua yam khoom nyob rau hauv tej hab npas. Los los los, ua tsaug rau nkauj laus uas nws tseem coj peb sawv daws tuaj thiab haus tej cawv uas qab kawg nkaus no. Hais lus ntau tus dab tsi, tuaj rau kuv tsev xav noj dab tsi ces noj, xav muab dab tsi ces muab. Yog koj nqhis dhau no ces kav tsij haus tsuag tsuag es kav tsij sawv tsees thiab khiav mus tam sim no. Nkauj laus, koj ua dab tsi ntawm no? Thov txim niam thawj coj, kuv xav tsis txog hais tias nws dag kuv mus tawm sab nraud es nws yuav lam tau lam nkag los thiab ua txhua yam zoo li no. Koj puas paub tias koj li no ua rau lwm tus haj yam saib tsis taus koj? Nws yuav lub tsev no tau li cas? Nws tsuas yog ib tug uas ua hauj lwm thiab pab tuam txhab zov rooj xwb. Niam thawj coj, peb sawv daws tuaj lig lawm. Vim li cas koj thiaj tsis hais ib lo lus zoo rau Npauj Npaim kom nws zoo siab? Tsuag tsuag, kav tsij thov txim nws. Tsis tas yuav thov txim ntxiv lawm, kav tsij them nyiaj los 200. Tsis yog 200 ntiam koj hauj lwm no los? No, muab rau koj. Muaj teeb meem dab tsi cas koj yuav maj ua luaj? Kuv hais nws yog koj noj thiab haus kuv tej khoom tag nrho yog 200 triệu. Tshaj Koob, hnub no koj nrog kuv mus yuav khoom yog? Hnub no kuv muaj hauj lwm lawm, kom koj tus phooj ywg nrog koj mus. Kuv tus phooj ywg hnub no nws mus ua hauj lwm lawm. Yog li ces thov kom nws so ib hnub xwb, vim nws yog koj tus phooj ywg zoo ne. Tswv yim zoo, yog li koj mus hauj lwm na. Npauj Npaim, hnub no kuv txoj hauj lwm yog mus ua dab tsi? Feem ntau yog ua si txaus no ces mus yuav khoom, ho nyiaj hli xam tsheej hnub, ib hnub yog 350. Niam, ua li no tseem xav cov neeg muaj peev xwm thiab no los? Ua li hnub no nrog kuv mus yuav khaub ncaws. Ua li kiag. Lub hab no tsis zoo pob, tsis muaj neeg tuaj pes tsawg. Tshaj Koob thiab Npauj Npaim yog ob tug qhuav vib uas yav tag los pheej tuaj rau peb lub hab. Ua li ntawd ntag. Peb twb xa cov qauv tsheb tuaj lawm, yeej meem saib nyiam no ces kav tsij yuav. Koj nrog kuv xaiv saib yog koj nyiam no kav tsij yuav. Ntau tag npaum kuv tsis paub yuav xaiv yam twg. Yog ua li no, wb yuav kom tag nrho. Nej ob leeg maj mam xaiv, kuv muaj hauj lwm thiab kuv mus ua ntej lawm. Bye. Npauj Npaim, ces koj tus txiv siab yuav zoo ua luaj. Koj txawm yog tij laug Tshaj Koob tus poj niam Npauj Npaim los? Ua cas koj thiaj paub kuv? Kuv yog tij laug Tshaj Koob ib tug muam phuv thaum me me, wb yog phooj ywg zoo. Kuv nyuam qhuav mus lwm lub teb chaws kuv rov qab los, kuv tsis muaj tsev nyob, kuv tuaj thov nws lub tsev nyob ob peb hnub, nyob tsis muaj teeb meem pom. Tsis ua li cas, wb lub tsev nws muaj chav pw ntau heev, xav nyob chav twg los yeej tau. Npauj Npaim, kuv saib nws tus cwj pwm yog tus neeg uas coj xeeb ceem tsis zoo. Kuv xav paub saib seb nws tuaj ntawm no yog xav ua dab tsi. Koj tuaj nrog Npauj Npaim nyob noj nws cov zaub mov ua seem, nws muaj txhua tsav txhua yam, nws ua li no rau koj, koj tsis khib los? Ua li cas? Tsuas yog hais tias koj pab kuv tshem Npauj Npaim tawm ntawm tij laug Tshaj Koob mus, koj xav yuav nyiaj li cas kuv mam li them ob npaug ntxiv rau koj. Ua li no koj pom li cas? Nws yog kuv ib tug phooj ywg zoo, koj yuav tsum tau cuab nyiaj ntxiv. Tseeb tiag, yog cov phooj ywg zoo nws yeej tsis yooj yim hais lus kiag li. Koj yeej meem hais, koj xav kom kuv ua dab tsi? Kuv tsis quav ntsej koj yuav ua li cas, tsuas yog koj ua tau niag poj dab ntawd tawm ntawm tij laug Tshaj Koob mus ces kuv tus yim muab 500 caum rau koj. Ua li kiag. Npauj Npaim, koj tab tom ua dab tsi na? Kuv tab tom siv tus tshuaj ntawm no. Kuv qhia rau koj, tus tshuaj no koj pleev ib zaug xwb nws muaj peev xwm ua rau koj lub ntsej muag dawb mos ib hnub nkaus. Koj yuav mus qhov twg koj yeej tsis nco txaj muag rau lwm tus kiag li. Kuv twb npaj tau ib tais rau koj lawm no, kuv muab rau koj. Ua cas zoo nkauj luaj, zoo nkaus li yus rov qab mus rau 12 xyoos lawm. Npauj Npaim, ua cas koj thiaj niaj hnub nyob ntawm no ua tus dab tsi? Hais lus me me ntsis, hnub no kuv tab tom khiav nkaum ob tug txiv neej. Nkawd ob leeg pheej caum kuv qab, yog thaum twg kuv pom nkawd mas ua rau kuv txhawj kawg nkaus li thiab kuv tsis paub hais tias kuv yuav xaiv leej twg thiaj li yuav zoo. No yog qhov pov thawj kuv mus rhuav maj npaim rau koj, 510. Niag ntsej muag npauj npaim, koj muaj peev xwm txeeb kuv tus tshaj koob, txij hnub no kuv yuav ua kom koj yuav ciaj los ciaj tsis tau, yuav tuag los tuag tsis tau. Kuv rov qab los lawm. Tij laug tshaj koob. Ua cas koj tuaj ntawm no? Yog kuv tsis tuaj ntawm no, kuv yuav cas muab tau pov thawj qhov npauj npaim niaj hnub ua phem rau koj? Koj tsis to taub xwb, npauj npaim niaj hnub ua zoo rau koj, nws yog ib tug neeg phem heev. Koj tab tom hais dab tsi? Kuv paub hais tias koj yeej yuav tsis lees, tab sis kuv muaj pov thawj nyob rau ntawm no. Koj tus phooj ywg zoo tshaj plaws twb raug kuv rho nyiaj ntiav thiab cov pov thawj nws twb sau tag rau ntawm no. Tseeb tiag los? Hmo no kuv mus noj mij los sis kuv yuav mus noj fawm npaj ne? Yog li ntawd los? Tsis yog li no, tus poj niam no nws yog tus neeg qias neeg heev. Nws ib leeg xwb nws xav mus tham ob tug hluas nraug, thaum twg nws muab nyiaj ces nws muab nws cov nyiaj xa nws cov hluas nraug tag. Tus poj niam li no tsis tsim nyog cia nyob ntawm no. No yog mij, no yog fawm npaj. Nws tsis yog thaum ib tag hmo xwb, koj muaj peev xwm yuav tau 24 lub xuab moos. Koj ntxeev siab rau kuv los? Ntxeev siab rau koj li cas? Kuv yeej ib txwm tsis yog koj li neeg los sav. Npauj npaim, nws muab qhov no thiab 510 nyiaj ntiav kom kuv ua phem rau koj, kuv yuav li cas? 510, nws tsis dog dig kiag li. Los ntawm no, kuv muaj tswv yim. Koj xav ua kom npauj npaim wb sib cais no los ntshe koj npau suav zoo dua. Koj npau suav ntxov dhau lawm. Koj rov qab mus tsev thiab mus zoo thov koj cov poj koob yawm txwv seb koj puas npau suav zoo. Yeej tsis muaj hnub kuv ntxeev siab rau npauj npaim kiag li. Tseeb li cov neeg plawg ces yeej plawg ib yam tiag thiab lub hlwb tsaus ntuj nti yeej tsis pom qhov kaj kiag li. Ha, koj xav cem kuv li cas los tau, tab sis koj tseem muaj peev xwm cem kuv tus phooj ywg thiab los? Kuv yuav qhia rau koj paub tias cov neeg uas ncauj ntau ntau yuav hais kom yus lub qhov ncauj puv yuav zoo li cas. Koj tseeb li yog npauj npaim ib tug phooj ywg zoo tiag. Kuv twb hu xov tooj rau tus neeg tsav dav dhau lawm, nkawd yuav xa nws rov qab. Txij no yuav tsis muaj leej twg cuam tshuam nej ob leeg ntxiv. Ua li ntawd zoo siab kawg nkaus li os. Txij hnub no koj yog tus neeg nyob nrog nraim kuv. Ua li thawj coj.